Ah, HP mulu, ntar gue tenggengan. Asik lu. Nonton bokep lu ya? Wah, kalau ngomong semena-mena lu. Tahu lu. Recet. Lu ngapa? Merengut deh. Galau gua. Galau ngasih, galau mulu. Gua kemarin nembak cewek, ditolak. Emang apa sih kalau gua nembak cewek ditolak mulu? Makanya kalau nembak cewek mah bawa KTP, kartu kuning, STCK, bagian mau mati gitu. Lu ngelamar kerja. Nah, tuh orang mah punya muka yang gantengan lah sedikit. Muka pas-pasan banget. Standar banget lagi muka ya. Ajis. Kayak ganteng aja lu. Dah gua balik. Curhat sama lu, harus munggah. Bang, bang. Standar itu. Hei, Ngapa sih? Standar mana? Udah ini. Lah, muka lo itu standar. Wah, bocah. Gua tata jojong lu. Ajong. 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 Bocah HP mulu. Nonton bokep lu ya? Wah, kalau ngomong mena-mena. Ajis. Wah, HP mulu. Orang dia tenggengan. Lah ngasih. Eh, recet. Lah, lu ngapa? Merengut deh. Lagi galau. Ngomongnya kenceng. Iya, apa namanya di sana? Pelan banget ngomong. Kagak kedengeran. Kagak gua ketawa deh. Ya udah, ya udah, ya udah. Ayo lah, ayo kita. Udah action belum ya? Udah. Udah ya. Galau gua. Kalau ngasih, Gua nembak cewek. Iya. Tolak lagi. Terus emang ngapa sih? Udah action belum? Kecap. Gue lupa ngomong apa sih. Enggak lah, Bang, mundur. Pas gua, bang, bang, bang. Gua mundur nih. Lu berhenti pas gua bang, bang, bang. Kata gua ngasih gitu. Iya. Gua ngasih, kata lu gimana? Kata gua. Kata lu. Lu salah. Amat lu videonya. Paling jadi 1 menit. Ini digor kambe masa? Standar itu. Gua ngomong ya? Enggak. Lu kan disorot. Action. Ngasih. Standar mah, standar mah. Iya, iya. Dah, gua balik. Curhat sama lo, semoga. Ngomong curhat tuh kurang pas. Salah lagi. Iya. Udah action belum ya? Udah. Udah ya. Galau gua. Galau ngasih. Emang ngapa sih?